kilohertz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang oras po, alas 5:04. Alas 5 ng hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanaldaw na maruluan sa agas sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Hali sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Maray na hapon mga tugang, Aldaunin Webes, inipuan Bareta alas 5. Akon sa indong tagapagbareta, Joshua Bino. Detalyes po kan mga bareta sa lado nasyonal. Naging magayon ang dalagan kan ekonomiya kan nasyon sa ikadawang quarter kan taon sigun sa Philippine Statistics Authority o PSA. Sa report ni PSA Undersecretary asin National Statistician Dennis Mapa, nagrambong sa 6.3% ang gross domestic product o GDP sa nasyon sa ikadawang quarter kan taong 2024. Mas halangkaw ini sa 5.7% na nairehistro sa primerong quarter kan taon as in 4.3% growth rate sa kaparehong quarter kan na 2023. Sigun sa PSA, services sector ang may pinakahalangkaw na ambag sa pagrambong kan ekonomiya na sinundan kan industry sector. Mantang ang agriculture, forestry as in fishing ang nagrehistro nin pagbaba na 1.6% sa quarter-on-quarter basis. Sinabi man ni NEDA Secretary Arsenio Balisacan na naglangkaw sa 6% ang real GDP growth kan nasyon para sa primerong quarter kan 2024 na on track sa target growth rate na 6 to 7% para sa taon na ini. Mas halangkaw ang growth rate kan Pilipinas kumpara sa Malaysia, Indonesia asin China. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Ginebra San Miguel, lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Positibo si Finance Secretary Ralph Recto na mauutob kan Marcos Jr. Administration ang single-digit poverty rate o 9% sa taong 2028. Ginibo ni Recto ang pahayag matapos ipaluwas ang pinakahalangkaw na employment rate sa bulan kan Hunyo na nasa 96.9% o katumbas ng 50.3 million na employed na mga Pilipino. Base sa labor force survey, ang unemployment rate nasa 3.1% sa bulan kan Hunyo na maikukonsiderar na lowest level. Sinabi ni Recto na sa paagi kan all-time high na gross national income per capita as in pinakusog the labor market, bako malabog na mautob ang upper middle income country sa taong 2025. Tinawan doon kan opisyal na sisiguruhon kan Administrasyong Marcos Jr. na makakaabot ang gabos na mga Pilipino sa target asin matatawan nin dekalidad na trabaho asin buhay ang mga Pinoy. Matakod kay ni siniguro kan opisyal na kada piso na makukolekta para pondohan ang 6.35 trillion pesos na budget sa masunod na taon, iyon para sa ikakarahay kan pamumuhay kan mga Pilipino. Mga tugang itinauna kan Kamara sa Pinoy gymnast na si Carlos Yulo ang Congressional Medal of Excellence. Ini ang pinakahalangkaw na pagmidbid na itinao kan Kongreso sa mga Pilipino sa lado kan sports, pagninegosyo, medisina, agham asin kultura. Kasunod ini kan pagkasungkit niya sa 2 gintong medalya sa 2024 Paris Olympics. Pinagtibay kan Kamara ang House Resolution number 1864 na nagpaabot nin pagbati sa iyang trayumpo kasabay ang pagtaon nin pagmidbid. Sinabi ni House Speaker Martin Romualdez sa trayumpo ni Yulo, tinuruan ang gabo sa tamang pagpupursige, maabot ang pangaturugan para sa sadire, pamilya, komunidad asin nasyon. Nanggana
si Yulo sa men's artistic gymnastics floor exercise as in men's vault apparatus sa 2024 Paris Olympics. Pinasalamatan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. si Nesty Petesio sa pagsungkit kaini sa Olympic bronze medal para sa Pilipinas. Sigun sa Presidente, ang panggana ni Petesio ang sarong orgulyo sa nasyon dahil ipinahiling kaini na wara nin pig-aatrasan na agyat ang mga Pilipino. Pinasalamatan man ni First Lady Liza Araneta Marcos si Petesio sa magayon na laban asin sinabing sarong tunay na boxing champ si Petesio sa puso kan mga Pilipino. Dinaog si Petesio kan Polish boxer na si Julia Zeremeta sa semifinals kan women's 57 kg division. Ini ang ikapang-apat na medalya kan Pilipinas sa 2024 Paris Olympics. Sunod sa duwang gintong medalya na nasungkit ni Carlos Yulo asin bronze medal man kay Pinay boxer na si Ira Villegas. Ipinagtalaan man sa lay na ang bronze medal sa Olympics may katumbas na 2 milyones pesos na cash incentives. Iprinisentar kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. ni PNP Chief Police General Romel Francisco Marbil ang kaibahan si Department of Interior and Local Government Secretary Benhur Abalos Jr. ang 153 million pesos na kantidad nin bagong kagamitan kan PNP. Kasabay ini kan pagbisita kan Presidente sa Camp Crame kasubagong aga para panginutan ang pagselebrar kan ika-123 na anibersaryo kan Police Service. Kaibahan sa mga bagong kagamitan kan PNP ang 20 units nin personal carrier 4x4, 299 unit kan light motorcycle, 193 na unit nin light transport vehicle, 75 unit nin patrol jeep asin 155 unit nin 5.56 mm light machine gun. Ang mga bagong gamit ang piglalaoman na mapakusog sa kakayahan kan mga pulis sa pangangataman sa komunidad kasunod kan tema kan anibersaryo na sa bagong Pilipinas ang gusto ng pulis ligtas ka. Nagkondukta kasuhapon ning Joint Sea asin Air Patrol ang Pilipinas, United States, Australia asin Canada sa West Philippine Sea na may katuyuhan na mapakusog ang kooperasyon asin interoperability sa mga puwersas armadas. Sa joint statement, sinabi kan apat na nasyon na ang nasabing lakdang sarong collective commitment na mapakusog sa regional asin international cooperation para sa sarong malaya asin bukas na Indo-Pacific region. Gusto kaining mamantinir ang katalingkasan sa paglalayag asin pagbiyahe sa ere na nakapalaman sa UN Convention on the Law of the Seas o pigapod na UNCLOS. Inilatag ni Philippine National Police o PNP Chief General Romel Francisco Marbil kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang mga akomplishmento kasabay kan ika-123 Police Service Anniversary sa Campo Crame ngunya na aldaw. Kaibahan na digdi ang pagkakaigwa nin Cyber Security Operations Center para labanan ang anuman na cyber threats o cyber attacks. Sinabi kay ni na 85-15% na deployment scheme kan mga kapulisan kung sain ang 85% kan mga ini nasa active field duties mantang 15% kan mga pulis ang nasa administrative functions na may katuyuhan na pakusugon ang police visibility asin makaskas na pagresponde sa anumang mga emerhensya. Ipigalimbawa kay ni ang pag-download nin mga pulis hali sa Police Security and Protection Group o PSPG pasiring sa National Capital Region o
National Capital Region Police Office o NCRPO para ma-maximize ang saindang resources at sin matutukan ang mga high priority areas. Apuera kay ni ipigbida man ni Marbil ang 14,666 crime reduction poon kan July 2023 sagkud June 2024, partikular na sa karnaping, rape, robbery asin cybercrime. Padagos man ang kampanya kan PNP kontra sa illegal na droga kung sain poon July 1, 2022 sagkud July 31, 2024 nakasabat ang PNP nin maabot sa 36.5 billion pesos na kantidad nin droga sa saindang ikinundusir na mga anti-drug operations. Dahil sa kakulangan ng bagong recruits na may highly technical qualifications, ipinag-orden ni Bureau of Corrections Director General Gregorio Pio Katapang Jr. na i-modify ang mga training courses kaini para makapag-inganyar nin mas dakol na aplikante asin mapunuan ang pangaipok ang saindang ahensya. Sigun kay Katapang, ang presente kulang sinda nin mga medical doctors, nurses, pharmacists, teachers, guidance counselor, mga padi asin iba pang highly technical professions dahil sa kadipisilan kan physical activity sa training sa kada best nag-a-apply nin trabaho. Bilang halimbawa, ang kakulangan nin doktor kung saan nagre-resulta ini nin sarong doktor sa kada sobra 5,000 na person deprived of liberty o PDL. Ang nasabing kakulangan mas lalong naglala sa pagre-retiro kan nagkapirang mga doktor. Dagdag pa kan general na natatakot ang mga aplikante na mag-apply sa Bucor dahil sa takot sa physical training. Para masolusyonan ang nasabing problema, magibusinda ng mga pagbabago para sa mga aplikante na may highly technical qualifications aron kan pagpahalipot kan training sa 45 days kumpara sa dating 6 na bulan. Pag-abot man sa sweldo, magkakawat sa 29,668 pesos sagkod 91,058 pesos kada bulan depende sa posisyon. Nagtutubod si PNP Police Regional Office Davao Region Chief Police Brigadier General Nicolas Torre III na nagtatago sa Kingdom of Jesus Christ compound sa barangay Buhangin si Pastor Apollo Kibuloy. Sigun naman sa naresibinindang impormasyon. Sigun kay Torre, day nagahali sa 30-hectare compound si Kibuloy na pigagamit ang mga tagasunod bilang shield para dayloogon kan mga pulis ang nasabing compound. Aminado si Torre na ini ang dahilan kung nadidipisilan sindang iserbi ang arrest warrants kontra kay Kibuloy. Matatandaan na pinugulan kan mga taga-suporta ni Kibuloy ang mga operatiba kan magkaigwanin police operation kan Hunyo 10 kung saan binugahan ang mga pulis ng tubig. Sinabi ni Torre na biniberipikar paninda ang mga impormasyon na nariresibi sa hotline matapos ang 10 million pesos na reward sa si Isay man na makakapagtao nin impormasyon may kinaaraman kay Kibuloy. Sa pagdangog manungod sa illegal na aktibidad asin mga krimen na dara kan Philippine Offshore Gaming Operators o POGO, pinatawan in contempt asin 30 aldaw na pagtinir sa detention center kan Kamara ang corporate secretary kan Lucky South 99 na si Ronilyn Baterna. Ini ang naging desisyon kan House Committee on Public Order and Safety asin Committee on Games and Amusements bilang pagpabor sa mosyon na ipigbusol ni Representative Joseph Paduan na sinigundahan ni Representative Romeo Acop. Ini ang dahil sa pag-iwas ni Baterna sa mga hapot kan mga kongresista asin pag-utik araw kan pabudubagong simbag sa hapot na kung si Isay ang nagkuanin abogado para sa Pogo firm na Lucky South 99 sa Porac, Pampanga matapos ining sakyadahon kan mga otoridad. Bako tugma sa pahayag sa sinabi sa pagdangog kan abogado kan NFC Miralles Law Office na si Baterna ang nakipaghuron sa mga nagpaapod sa inda. Pinag-unambita naman ni Baterna
sa pagdangog na receptionist man sana siya sa kumpanya kan 2019 asin na i-promote bilang corporate secretary kan taong 2022 kung sain pagpirma sa mga papeles an sa iyang trabaho asin sa nayumahan na midbid niya ang tagsadiri kan Lucky South 99. Sa pagdangog inaramdaman ni Batangas Representative Jervil Loistro kay dating presidential spokesman Attorney Harry Roque ang Executive Order No. 13 na ipinalawas ni nating Presidente Rodrigo Duterte may kinaraman sa online gaming. Sinabi ni Roque, bako siya familiar sa EO13 lalo na mas may aram siya pag-abot sa international law. Mga tugang kasado na ang alyansa kan Partido Federal ng Pilipinas o PFP ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa Nacionalista Party o NP ni dating Senador Manny Villar para sa 2025 elections. Presente sa event sinda NP Chairman asin dating Senate President Villar, Senador Cynthia Villar, Senador Mark Villar asin Deputy Speaker Camille Villar, magin ang NP governors asin mga mayor. Ini ang pang-apat na lakulang partido sa politika na nakipag-alyansa sa Partido Federal ng Pilipinas sunod sa Lakas CMD, Nationalist People's Coalition asin National Unity Party. Sigun kay Presidente Marcos, sobra sa paghahanda sa midterm elections ang importansya kan pagkasararo kan mga leader para sa mga Pilipino. Sinabi man ni NP National Director Senador Mark Villar na ang alyansang ini pagsuporta sa reform agenda kan Administrasyong Marcos, suporta sa demokrasya, social justice, reforma asin pagtalubo kan nasyon. Ipigbubusol ni Senador Raffy Tulfo na haliuna ang pagbabayad ng travel tax kan mga pasahero sa eroplano na nasa economy class. Sa Senate Bill 2764 na ipiglatag ni Tulfo, ipag-amyendarahan ang Presidential Decree 1183 na nagsusugo sa pagkolekta ng travel tax sa gabos na pasahero kan eroplano sa nasyon. Sigun kay Tulfo, Chairman kan Senate Committee on Public Services, dakulang bagay kung mababawasan ang bayadan kan sarong average na Pinoy na gustong makabiyahe sa abroad. Sa presenting lay, solamenteng mga overseas Filipino workers o OFW sana ang mga exempted sa pagbabayad kan travel tax. Napapakinabangan ng unyan kan 16 na probinsya ang mga bagong Pilipinas Mobile Clinic matapos ining maidistribuyer kasuod ma. Pinanginutan ni First Lady Liza Aranita Marcos asin Health Secretary Teodoro Herbosa ang turnover ceremony na ginibo sa Cebu. Kasabay sa mga natawan, iyon mga probinsya, hali sa Region 6, 7 asin Region 8. Sinabi ni Herbosa, kompleto sa mga ekipahes ang 16 na bagong Pilipinas Mobile Clinic, arukan X-ray, ultrasound gamit sa mga minor operation asin iba pa. Apera sa pagdistribuir sa bagong Pilipinas Mobile Clinic, nagkaigwamanin Love for All Caravan ang Primera Dama kung sa'y naging katawang niya ang manlain-lain na ahensya di gobyerno arukan Department of Social Welfare and Development, Department of Labor and Employment, Department of Trade and Industry, Technical Education and Skills Development o TESDA, Department of Agriculture, asin National Bureau of Investigation, kasagabay-man ang kadakol pang ibang mga ahensya. Hinigpitan kan Department of Transportation o DOTR ang seguridad sa mga istasyon kan Light Rail Transit o LRT asin Metro Manila Rail Transit o MRT dahil sa report na pagdakol kan mga krimen. Sigun sa DOTR Rail Sector, nakakasiguro sinda na dai na mauutrupa ang mga pangyayari asin gabos na mga inisyatibo iyon sa indang pinagigibo para makontra ang anuman na krimen. Nagkapira sa mga pinagigibo ninda, iyon pagpapakusog kan train marshal, mahigpit na koordinasyon sa mga kapulisan, pagbugtak nin mga dagdag na CCTV asin pagdagdag nin mga K9 units. Base sa pinakaultimong datos kan DOTR, igwasinda nin na irehistrong 67 na pandurukot sa kabilugan
44 milyong pasahero kan LRT1 magpuon kan Enero sa good Hulyo mantang igwaman in 35 kaparehas na insidente sa LRT2 asin 250 insidente man sa MRT3. Ipagpalikay kan Department of Agriculture, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o DABFAR bilang pag-iingat para mientras ang publiko sa pagkakan nin mga sira na hali sa mga lugar na apektado kan oil leak para malikayan ang food poisoning. Sigon sa BFAR, sa Bataan Oil Spill Bulletin No. 3 na ipinalawas kan DABFAR, pigihiling kan ahensya ang nagkapirang alternative areas na pwede ang pagsira. Mantang marilis man ang BFAR nin fuel subsidies, asin dagdag na food packs, asin relief packages sa mga parasira na apektado kan oil spill ang kabuhayan. Paliwanag kan BFAR, magpapadagos man ang monitoring asin koordinasyon ninda sa mga apektadong local government units, bantang nagkakaigwaman sinda nin cleanup operations asin pagbugtak nin oil spill boom gamit ang nets asin mga coco fiber. Sa panuring detalye kan barata, ipiglansar kan National Irrigation Administration o NIA ang 29 pesos program kan Department of Agriculture o DA. Ini sa iraram kan ipigbusol ni NIA Administrator Eduardo Eddie Guillen na rice contract farming kung saan sinuportahan kan ahensya ang mga paraoma hali sa pagtatanom ninsagkod sa pagpabakal kan mga inani o produksyon. Sigun sa NIA, parte ini kan sa indang suporta sa ipigbubusol ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na maiangat ang kabuhayan kan mga paraoma asin sektor kan agrikultura. Pinanginutan ninda NIA Administrator Eduardo Guillen asin House Speaker Martin Romualdez ang ceremonial launching kan 29 pesos kasabagong aga. Bukas ini bako sana sa mga senior citizens, solo parents asin mga benepisyaryo kan 4 piece kundi pati sa middle income families. Apwera naman sa NIA sa Quezon City, magkakaigwaman ng 29 pesos sa iba pang opisina kan NIA arog kanyaon sa Calabarzon. Yan mga tugang ang detalyes kan mga bareta ngunyan para sa aga. Mga bareta pong maruluwa sa mga periodiko nasyonal. Alagad enot ng nadangog sa Radyo DZGB. Ini po ang bareta alas 5. NEMS Flora sa Lado Technical, katuwang si Jerome Martinez sa IT, si Shirley Ron sa Production Department, sa pangaran po kan mga nagsurat kan mga bareta, News Director Mar de la Cruz, katuwang si Mary Joy Jaresco, Jenny Balyaran asin Angel Mustaza. Ako po ang sa indong tagapagbareta, Joshua Bino. Salamat po kan sa indong pag-antabay. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings,